Экстремал айанньыт Петр Наумов Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүн көрсө 70 киилэлээх малын-салын тиэммит тэлиэскэтин соспутунан Сунтаартан Дьокуускайга диэри сүүрүүтүгэр бэлэмнэниитин саҕалаата. Эр санаалаах хорсун айанньыт сыалын-соругун өйдөөн, суолта биэрэн, Сахабулт үп агропромышленнай концерн бу хамсааһыны өйүүрүн биллэрдэ. Сахабулт табаары оҥорор тэрилтэ ынах, сылгы, таба тириилэрин имитэн, таҥастаан, республика нэһилиэнньэтин үрдүк хаачыстыбалаах киһи кэтэр, сылаас таҥаһынан хааччыйар Эр санаалаах айанньыт Петр Наумов иитэр патриотическай сыаллаах уруктаах ыраах аартыктаах сырыыларын улаханнык биһирииллэрин биллэрдилэр, истиҥник көрсөн кэпсэттилэр. Жагда героическай туох буолай, хамнааһын буолай дии. Мэнэх киһитини күлбэ да, ойуурга оҕотоох хоно сатаан, хобус соҕотох, аны туран утуйар таҥаскын, аскын барытын соһон, икки ый Сунтаар улууһуттан сүүрэн кэлиэх диэтэххинэ уустук. Ойуурга, сиргэ-уокка, хаарга соҕотоҕун хоно сылдьыахтаах күүстээх санаалаах сүүрүккэ тыһыынчанан километр сири дойдуну тоҥмокко-хаппакка сырыттын диэн таба тириититтэн оҥоһуллубут тэллэҕи, этэрбэһи, спальный мешогу бэлэхтээтилэр. Саха буолан туран киэн туттабыт. Биһи омукта маннык биир кытаанах санаалаах киһи баарыттан Россия бары тугун барытын кэрийэн ити отутутаата кыайыы хэттэ аналлаах герой куораттарынан баран кэллэ, сүүрэн кэллэ. Улан этэргэ дылытан мээлэ буотах, ити улахан күүстээх санааттан. Эр санаалаах айанньыт Улуу Кыайыы үбүлүөйүн көрсө оҥорор үтүө дьыалата Сахабыт сирин үлэһит кэлэктииптэринэн өйөнөрө түмсүүлээх буолууну кэскили түстүүр Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.